Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ladauk koordena ho FDCH, liga ho deklarasaun Primeiru-Ministru ne'ebé hakarak kapasita jornalista sira liuhusi oferese bolsa estudu. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, ba jornalista Timor Post iha Soy Room Timor Plaza, sábadu fin de semana ne'e. Antes ne'e, iha komemorasaun Loron Liberdade Imprensa tinan ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sujere ba SECOMS atu koopera ho FDCH hodi kapasita jornalista sira liuhusi fó bolsa estudu. Enkuantu husi parte FDCH prontu atu koopera ho governu hodi fó bolsa estudu ba jornalista sira, maibé bainhira iha ona koordenasaun husi SECOMS kona-ba asuntu ne'e. Se SECOMS iha programa ne'e, SECOMS tenke koordena ho ami. Bolsa estudu ne'e oin rua. Maske orsamentu bele tau iha sira-nia, iha SECOMS, maibé tenke koordena ho FDCH. Ne'ebé, tanba ne'e ha'u dehan, ne'e depende decision maker. Ha'u nu'udar diretór ezekutivu, ha'u labele ba obriga sekretáriu Estadu ida ka ministru, imi tenke tau, labele. Ha'u nu'udar ema ki'ik, ema tékniku, ha'u só bele halo planu, programa ba ami-nian. No mós ba instituisaun sira ne'ebé koordena ho ami, koordena ho ami, saida, ami FDCH. Maibé durante ne'e ami nakloke, ami sempre koordena, por ezemplu, hanesan MTC, ami koloka ema na'in-tolu ba ne'ebá, ANATL, ami koloka 31 pessoas ba ne'ebá, APORTIL, saúde, ami koloka mós 24 pessoas ba tinan ida-ne'e, ba iha Ministériu Saúde. Ne'ebé, ami sempre koordena, por ezemplu, Ministériu Justisa, ami sempre koordena ho liña ministériu sira, ami haree tiha sira-nia nesesidade sira, saida mak sira presiza, depois maka ami foin koloka ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.